nas Polaków żyjących na obczyźnie ma za zadanie uświadomić nam, co to jest patriotyzm, co to jest miłość ojczyzny i czy warto w XXI wieku o takich archaicznych pojęciach mówić i nad nimi się pochylać. Jest wielu, co mówi sobie, moja ojczyzna jest tam, gdzie mam pracę, gdzie mam mieszkanie, warunki do godziwego życia. Ale czy to prawda? Czy tylko te materialne wartości się liczą? I czy tylko na nich należy budować swoją i następnych pokoleń przyszłość? Gdyby tak myśleli nasi przodkowie, to Polska po rozbiorach nigdy nie wróciłaby na mapę Europy i świata. My Polacy nie mamy czego się wstydzić. Wiele faktów z kart historii Europy i świata przysparza nam chwały jako krajowi i narodowi. Jako naród wydaliśmy wielu wielkich ludzi, którzy zaznaczyli się chlubnie dla Polski, Europy i świata. Byli wśród nich królowie, uczeni, filozofowie, a wszyscy podkreślali swoje polskie korzenie. Nie będę przytaczać ich nazwisk, są powszechnie znane, ale chciałabym powiedzieć parę słów tylko o jednym, dla mnie największym z wszystkich Polaków, dziś już świętym, Janie Pawle II. Karol Wojtyła, syn tej ziemi, jak sama sobie mówił, jest dla nas najlepszym wzorem patriotyzmu, tego przez duże P. On powtarzał za prymasem tysiąclecia, pozwólcie, że zacytuję: naród, który nie pamięta swojej przeszłości, nie jest godzien przyszłości, a pamiętać może tylko ten, kto nie zapomina swoich korzeni, dla którego Polska to świętość, dla której warto żyć, pracować, a jak zajdzie potrzeba, przelać krew lub nawet oddać życie. Tak zawsze myślały pokolenia Polaków przed nami i tak myśleć obowiązek mamy my, jeżeli chcemy, by kraj nasz, naród, były przez świat uznawane i szanowane. Nie patrzmy, że włodarze naszego kraju oświadczają na przykład, że Polska to nienormalność i tak postępują, jakby sprawy Polski, kraju, narody były im obojętne, bo to nie oni, ale miliony polskich robotników, rolników, inteligentów pracują, by ten kraj rozwijał się i był naszą chlubą. Posłuchajcie więc Państwo, co przygotowaliśmy na dzisiejszy wieczór i zapraszamy do aktywnego współudziału. Na początku bardzo chciałabym, żebyśmy zaśpiewali wspólnie Rotę. I proszę, abyśmy powstali. Nie rzucim ziemi stąd nasz lud, nie damy poprzeć wody. Polski naród, polski lud, królewski szczebla stody. Thank you.
panenkę, da ci buziatka dać. Czuwaj wiaro i wytężaj swór, pędź swój młody duch, pracując za Bóg. Czuwaj wiaro i wytężaj swór, pędź swój młody duch, jak stary. Miliowe komiki i temperatura, różne użyki, gotują zupę, czarną kawę, życie sportowe, walczą za sprawę. Hej! Czuwaj wiaro i wytężaj swór, pręcz swój młody duch, pracują za Bóg. Czuwaj wiaro i wytężaj swór, młody duch jak stary. Na to domu swoje zborowe, po pierwszej linii na stanie o głowę, a zboro wszystkie pochowy. To jest nasz Krzysztof Zborowy. Hej! Czuwaj wiaro i wytężaj swór, pręcz swój młody duch, pracując za Bóg. Czuwaj wiaro i wytężaj duch, pręcz swój młody duch, jak stary. Gdy zobaczysz gdzieś to pole, królujące ponad polem, to jest Polska. Gdy zobaczysz płowe wrzosy rozbłyskane w kroplach rosy, to jest Polska. Kiedy drogim jest ci w życiu żyto srebrne przy księżycu, to jest Polska. Ujrzysz białokrzyż wycięty, hełm i pod nim piasek święty. To jest Polska. Grał, wyrwij mu rąk, zęby krat, zerwij kajdany, połam pat, a mury runą, runą, runą i pokrzepią stary świat. Wyrwij z rąk, zęby krat, zerwij kajdany, połam pat, a mury runą, runą, runą i pokrzepią stary świat. Zobaczyli ilu ich, poczuli siłę i czas, i z pieśnią, że już blisko świt, szli ulicami miast. Zerwali pomniki, rwali wróg, ten z nami, ten przeciw nam. Kto sercem nasz największy wróg, a śpiewak także był sam. Patrzył na równy tłumacz, milczał wsłuchany kroków, a mury rosły, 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 łańcuch kołysał się u nóg.
patrzył na równy tłumacz, milczał wsłuchany w kroku. A mury rosły, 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 w łańcuch kołysał się sposobu, w jaki świętujecie niepodległość naszego kraju. Ten sposób jest przepiękny. Ja nie mogę się zdecydować, co było piękniejsze. Czy msza, czy kazanie, czy państwa święto. Zaśpiewajmy razem z Tobą.